Lai Siangtho i bulphuh dingin ah tuni thalak khop nading ka hong teel Lai Siangtho Hebru a lian 9 a neu 12. Hebru a lian 9 a neu 12. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrih a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. Thulu dingin ah hotkhiatna, tawntung hotkhiatna ngahsak Jesu sisan ci ne ngual phei deuh dau dih ni. Bang hiam cih leh kei bang lailam siam lo, kampau siam lo ka hih ciang thulu ka ngot tak ciang sau dendan in lawmte bangin na thungen bang hiam a kawng sin bang a hia ci hong dong kik leh thei nawn lo ka hi. Bang hiam cih leh khau sau lua kikai awh cih dan a. I pu i pate pen sang kah lo napi in pil mahmah in bang hiam cih leh min nih bek tawh a deih teng uh gen thei, min phuak thei. Ei min kei zan nitak zong khangno hunah hun zang kha mite te suam bang hiam cih leh min tawh kisai vantung tuuno laibu sungah na minte uh a kigelh khen hi lam thei un cih tawh kisai tua pen hun zangin min bang hanga thupi hiam cih leh Jesu mahmah zong a mipawlte a mawhna pan a honkhia ding pa ahih mah a min Jesu kiphuak ding hi ci. Eite tawh ngomkhawm tawntung a cihna Emmanuel kiphuak ding hi cin. Jesu min zong a kimawk phuah hi lo. A lawhnop ding khet paw khet mi cih dana Lai Siangtho min mang min dan hi lo. Ama min mahmah tungtawna a nungta ding mi mawhna, a mipawlte mawhna pan honkhia ding pa. Tua khit tak ciang a nihna ah eite tawh ngomkhawm tawntung tulai pau le miatmauh daw Pasian ompihna a kilatna ahi, Pasian a kilatna Emmanuel cinah na phuak ngiat in tua pen ei mite zong min a thupisakte mate. Hin min nih bek tawh amau a deih teng uh thakhat thu a gen thei. Ang kei leuleu pen pu le pate zah a pil lo ka hih ciang tampi tak hong hih phei ngeingai hanga ka thulu zong kicing thei kicing lo thei. Ahi zongin ah a kicing Kha Siangtho in kicingsak ding hi cih a masa pen nang pulak nang nei masa nuam ing. Hinah Lai Siangtho leng siapan gen khinah i hun i lut mainah Lai Siangtho pen bang hang thupi hiam cih leh lei van le lei a maimang zonginah ka kammal maimang lo ding hi a cihna Kawl Lai Siangtho sungah bingluh talung miah mapiat masi cia hi a maw? Cihnopna khawma khuaisen mak kampau leng khawma om lo inah lai bek a om ahi ve, lai a thupitna maw? Tua pen mangthang lo ding hi, van le lei a mangthang zong hih ka mattan pen mangthang lo ding hi ci. Amen. Tua hi ciangah i sungah a om mite pen bang hiam cih leh leipian ma peka Efesa a lian 1 a neu 4na sungah leipian ma peka Khrih sungah eite pen hong kiteel khin na hi gige hi ve. Tua hi ciangah hih minam lam pen nitanga nungzuite in thei kha lo. Hanga nungzuite ma pekpek kum tul za tampi a a om maw si in thei i sese in. Nungzuite in thei loin bang hiam cih leh mi 12 khatvei va sawl inah nungzui 12te khatvei va sawl in tua khit ciangin a nihna ah mi 70 khatvei va sawl kik in nihta nihta kituaisak. A va sawl a le lawmte na lamdang Topa aw, na lamdang tampi tak piang cia kisial inah Topa aw, nangma min tawh dawite ka hawlkhek uh na lamdang piang misi nangawn tho ci. Tua cih tak cianga Luka lian 10 a neu 17, 18, 19, 20 sungah en suk leng lungdam taktak ei na ci lo hai bang cin. Tua dawite na thu manna uh pen lungdam vuai hi lo, lungdam vuai lo zong hi lo, lungdam vuai mah, kipak vuai mah. Ahi hang bang hang hiam cih leh bang hang lungdam vuai hiam cih leh gulte le aikamte tawh cuan tuancilin dawimangpa thuneih nading thuneihnate zawhzawhna vangliatna note tung kong pia khin hi ci. A umte inah bangci Marku a lian, ei pau a bel Marka a lian 15, 16 a neu 18na sungah gutui a dawn hang bangmah ci lo ding. Ngul a mat hang bangmah ci lo ding. Ei bel i mat loh nangawn tua hi ve mate. Ngul a mat hang bangmah ci lo ding. Tua khit ciang Dawimangpa nangawn zawhzawh nading vangliatna, note tungah ngalte zawh vangliatna kong pia hi ci. Hang tuate khempeuh i zawhna hanga lungdamna sanga a lianzaw lungdamna khat om in, tua pen bang hiam cih leh dena i gen Luka lian 10 neu 20na sungah vantung minkhumna sungah na minte uh kingilh ahih man na lungdam zaw un ci ahi. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah. Tua pen Mosi nungzuite in thei lo. Thei lo ahih ciangah a dawi hawl ciang bek tawh lungdam. Na lamdang a bawl bek tawh lungdam. In tua Lai Siangtho sungah a neipa tungah kipia beh ding. Ahih ciang dawite a hawlkhek ciangah lungdam. Misite thawh ciangah lungdam. Na lamdang a pian ziahziah ciangah lungdam, ahih ciang a lungdamte tungah bang kipia beh? Lungdamna kipia beh ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh thusim ahi ve. Tua thusim pen bang? Tawntung nuntakna laibu sungah a minte uh kingilh lam pen na gen beh lai ve. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua i nuntakna sungah Mos bang hiam cih leh i min tuuno laibu sungah a kingilhna pen bang hun? Efesa lian 1 a neu 4na sungah leipian mapek Jesu Khrist tawh hong kiteel. Ei piang nai lo, Adam le Eva zong piang nai lo, ei cia tua koih phot ni. Adam le Eva piang nai lo in kitan khin, ngelna om khin, tatna om khin. Amen. Tua pen bang hiam cih leh Jesu Khrist pen zani tuni a tawntungah kibang ngitnget. Amah a dinga tulai pau le miatmauh daw vive hi le lai ve. Adam le Eva hun i cih khawng amah a dinga miatmauh daw. Tulai tek zong miatmauh daw. Mailamah hong pai lai ding thupha san dingte zong Pasian a dinga miatmauh daw. Tulaitak ahi ve amah a dinga. Amen. Tua a neipa i ciah i hamphat mahmahna. Tua hin hih minkhumna pen Mosi in tel lua i cianga Paikhiatna lian 32 a neu 32na sungah Topa hih mite lamkal na thah liang sanginah na minkhumna pan ka min phiat mai lel ve leh a ci leh Pasian in bang ci? Phiat lo. Phiat lo in mel kilamdanna va tu khiukheu le lai ve. Amen. Pasian min pen bang hiam cih leh phiat dinga gelh hi zenzen lo inah min kisap cianga hawi i cih theih dinga a hun ciang kisap theih nadinga min a kingelh hi cih tua Mosi bangin a telkhinsate hiang khatvei khatvei a kiphawksak kik hi nin Topa na mah hoihna tawh tuam kim ciat ta hen. Hin hih Lai Siangtho sungah pai kik ninah Siangtho pen munah a tawntungin a kimang ding khatvei bek Khrist a va lutna tawh a tawntunga a kimang ding khatvei bek cia ve a pai themthum hi lo, ei dana zingsang nitak sima mawhsut dan hi lo. Khatvei bek Jesu Khrist a va lutna dinginah biakpiak nadingin bang kelsi bawngno sisante va keng lo hi ci. Bang keng na keng hiam cih leh ama sisan mahmah va keng a, eite adinginah tawntung hotkhiatna ngahsak. Amen. Hin hih sisan tawh kisai pen ei khangluiten khat veivei khawng bang ki om hiam cih leh sisan pen i thupisakna khatah khutkhial khekhial khat i om ciang, a mawh khat i om ciang, ko lai bang pen zune zong kiom nawn kei va hang kampau a kinei. Zubel mai khat le boktuk thum khat tawh nong lut kei le kingah lo dih ci kingkeng e. Tua lai pen sisan, a sisan khat nong luan kei ua le na mawhna hong kimaisak kenteh, luangthu banthu khat om leh. Ahi hanga hih luangthu banthu nangawn i pu i paten hih Lai Siangtho na thei hiam cih nop vuai dektak dekdek khat om ahi. Tua vok tuk thum sang zong gol zaw ding, saicia pha zong a neu zong bang ahi zong, tua vok pen a va ngawhsak a, a va thum vua, a va lut ua leh tua vok, a vok a kaih lengleng, tanute in a kaih lengleng, a mawhnu a mawhpa in a puak vok pen inntekte in a sana leh a mawhna a mai ahi ve. A mai hinah gosak inah bang na ci hiam cih leh a sa nekhawm ci ni. A sa va nekhawm in a mai. A mai hanga a mawhnu a mawhpa a siatna khempeuh a hoih kik hi lo. A sia khinsate sia khinta. Ahi hanga mai, koi pan mai? A heh mahmah pa inntekpa in lungsim pana mai. Hehna damta. Amen. Tua hi cianga ei i Piancil lian 6na sungah mihingte ngamtat hoih lohnate inah Pasian lungtang dahsak mahmah ci hi. A dah pen kua? I vengpa a dah bel phamawh kei hi. Pasian lungtang a dah ahi cianga tua a dahpa lungtang i thoih kul ahi hi. I thoih kul ahi cianga Hebru ah a lian, tua ka simna mah a lian 9, a neu 22na sungah thukham a kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi ci-in. Tua hi ciangah hih i pu i pate vok khat in a sisan nangawn in inntekpa hehna damsak ahih leh. Amen. Tua in ah ama sisan mahmah a va keng Jesu sisan in maisak zo zo kan lai ding hi cih tua gen nuam hi zaw ngei. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni ei. Halleluiah. Hi in ah hih Piancil lian 9na sung i et takteh mipi mun, siangtho mun, siangtho pen mun ci-in ah a lian 1 pan va en suksuk leng, tua mun tengah a om in, tua siangtho munah siampite, Levi mite pen nisima va lut in, ahi hangah siangtho pen munah siampi lian penpa kum khat ciang khatvei bek lutkhuan ngah. Lutkhuan va ngah tak ciangah bang va keng hiam cih leh mawhneinu mawhneipa in a ken tuu, ahih kei leh keel, ahih kei leh bawngno va keng in ah, tua pen siampipa'n va vel. Kua va vel hiam cih leh a mawhneinu, a mawhneipa va vel lo. Kua va vel hiam cih leh ama in a puak ganno vel. A mawh pen kua? Ganno hi lo ahi ve. A mawh pen kua? A ganno a kai lengleng pa, biakinn pai pa a mawh. Tulai pau in tel theih ding hian. Nidang biakinn paite pen mawh neite bek a pai dan ahi ve. Mawh maite a ding kisam lo. Ahih ciangah a mawh a mai theih nadinga va kai lengleng a cia, hua siampi lian pen pan ah mi khat, mawh nei khat in tuu khat, keel khat kai lengleng a leh na mawhna bang ci dong suk dong to lo. Bang dong hiam, bang vel hiam cih leh a mipa sit lo in ah, kua sit hiam cih leh ama in a kaih tuu keel, poina nei maw nei lo, a mit tam maw tam lo, a keng bai maw bai lo, cithak vei maw vei lo cih khawng sit sitset in ah, bangmahmah poina a om kei a leh sang, a san a leh that, a san kei a leh tuu kithat lo in ah, hua tuu le keel hong kaipa in a mawhna zong mai lo. Leuleu ahi ve. Lehbung ci dim. Lehbung leuleu ahi ve. Tua in hih sungah pen a va vel tak ciangah tuu le keelte, bawngnote, tua biakna zitkawng ci ni maw? Tua biakna a ganhing in a poina neih kei a leh tua a ganhing a kai lengleng nu, a kai lengleng pa in a mawhna lian mahmah ta le mai, neu cik hi ta le mai. Mite khat a tawng mate. Ei bang Kawl laka kiom a cia zat kuat a kitai ziahziah le lai mate. Kitai ziahziah. Nina pawlpi mite khat in a bang ngen ngen cian. Ko kau sa, tulai taka ka ko zat kuat a hausa pa bel thupi vive in nupa kitawng nangawn teng 50 teng 100 bang liausak ziauziau cia. Liau thei. Hi mawk a hi, tua hi cianga tua nu tua pa nupa kitawng nangawn zong a mai theih nadinga bang kisam hiam cih leh piakpiakna sisan a tak kul. Tua sisan pen kua hiam cih leh tuu, keel, bawng. Tua hi cianga kumsim kumsim a va hih tak cianga sawtna takteh mizawngten zo lo, vakhu cih khawng tawh, vakhu nangawn zong a nei zo lo om lai, an nel a nei zo lo om lai lai. Tua hi tak ciang tuucingte kiangah Jesu vantung minah nakpi takin lungdamna thu kitangko hi a cihna pen bang, tua tuuno sisan tawh a tankhia ding biakpiakna siampi lian pen amah lah hi. Biakpiakna lah ahi. Pasian tuuno leitungah hong suak ahih tak cianga no tuucin kul nawn kei ei. Tuucing dinginah biakpiakna tuucing inah dai, nguahzu meikai nuai taitai kul nawn lo, nakpi taka lungdamna thu hong kitangko hi ung ei ci-a thu a na gen ahi ve. Amen. Tua hi cianga Jesu hong paina pen a mawkna hi lo. Johan lian 3 a neu 17 ah leitung mawhsak dinginah Jesu hong pai lo a, leitung mite mawhna pana honkhia dinginah a tapa hong sawl ci a ve maw. Amen. Mawh nei mite a honkhia dinga hong sawl. Siampi lian pen lah Jesu, ama sisan mahmah va keng ci lai ve. Amen. Tua in hih sisan thu i ngen tak ciang Abel khat veivei ka lungsim sung ngaihsunsun kai ve. Israel mi ahi lote Pasian milo khawng i cih pen khial kha tam maw cih khat, bang hiam cih leh nidang Adam te hun lai peka Pasian a na bia khin e. Pasian a na bia, Pasian bia lua kisa Kain le Abel pen biakna tau ah a va kithat ahi ve zen inah. Biakbiakna a lauhhuai veve maw? Khat veivei mianmauh daw khawng i hih tak ciang a khansate i luap pawm a khansa lote in that nuam phialphial ahi ve mate khat veivei. Tua bang om thei ve, i biakbiakna kisang kei leh heh. Mate, sawt si e ci. Sawt si e ci kiheh heh pong mawk ahi ve, mianmauh daw om lo hi phot ahi cia. Kain a amah a kisang lo ahi cia heh sa ciah dan ahi ve. Khat veivei heh sa khawng ai ciah le bel tua bel Kain tabehte. Hang Abel pen a biakna kisang lungdam nu hiuhiau hung hut tum hiauhiau a va ciah inah. Hangah a bang thu om hiam cih leh a kisang lo pa, a kisang pa va sam inah gamlakah pai o, lo lai lo ah va vak dih ni, gamlakah va pai ni ci va that mikmek mawk a upa naupa. A va thah tak ciang bang na ci hiam cih leh Pasian thei, Kain, na naupa Abel koi ah om hiam? A cih takteh kei ka naupa cingsa na hiam? Ci lai e, Pasian tawh kidawng. Pasian zong zah lo hi lai. Ka naupa cing hi kiang, a kem hi kiang. Khat veivei Pasian mai-ah i mawhna khawng kisel thei dih sak le kisel thei lo ahi. A man thei lua, a theih man mah hong dong e. Tua ciangah na sanggampa in sisan koi pan kiko cia? A buakna leilak pan kiko cia hi ve. Tua tawh kisai Hebru Lai Siangtho sung sim pak dih ning ei. Hebru a lian 12, a neu 24. Hebru a lian 12, a neu 24. Thuciamna thak a hong vaihawm Jesu kiangah, Jesu kiang, Abel sisan sangin thuhoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Singlamteh tungah Jesu in bang ci? Pa aw, amaute in ah bang ka hih uh cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in ci. Luka lian 23, a neu 34na sungah Jesu in a sisan, Jesu a zong pen leilak a bua, Abel a zong leilak a bua. Ahi hangah koi ah na sem? Pasian kiangah na sem. Amen. Leilak a bua in leilak in na sem lo. Tua a sisan pen kiko in ah Abel bang teng gen hi hiam bel thei kang, ka upa in that cia kiko veve ai tam maw? Na naupa kikona aw ka kiang tung ka ci ahi ve. Abel pen kiko dan ahi ve, a sisan kiko. Tua koi na sem? A tung lamah na sem. Jesu si zong leilak a kibua, koi ah na sem? Pasian kiangah na sem. Sem in hangah a kikona uh kibang lo. Abel a sanga thuhoihzaw a gen sisan kithehna mun na tung khin zo hi. Amen. Thuhoihzaw a gen sisan koi sung hiam cih leh Jesu sisan ahi ve. Mawh pipi mawh lo hong tangsak. Tua in hih sungah siampi liante in ah thuciam lai, thuciam hun lui sungah mi khat in a mawhna dingah a hong kaih lengleng tuu, keel, bawng a gawh nangawn pen kum khat. Bang hanga kum khat ci thei hiam cih leh, Hebru a lian 9 denga i simna sungah mate siampi lian pen pa in ah, Hebru a lian 9 neu 7na sungah, ahi zongin inn deih sung nungah siampi lian pen pa bek kum khat in khat vei bek pai thei a, theih loh manna ahi a, amah le amah in mi khelhna ahi ganhing sisan tawh biakpiakna a bawl hi ci. Mi theih loh man ahi zong, theih gegu a khelhna ahi zong, tua biakpiakna a lui dinga siampi lian penpen pan a kum khat khat vei. Bang hang? Tua khat vei tuu a kigawh pen kum khat khan. Amen. Kum khat a mawhna mai. Ahih ciangah a lian mahmah ta le mai, neu mahmah ta le mai. Tua ciangah biakpiakna tuusi, keelsi i tel thei dingin ganhing si nangawn kum khat a mah khan thei ahih leh, Jesu sisan in ah tawntung hotkhiatna ngah hi cih pen a mah khan zaw kan lai ding hi lo hiam cih tua kipulak nuam hi ing ei. Halleluiah. Tua ahih ciangah i mawhna a maikhitna Jesu sisan hang bek hi cih tua. Hih tawh kisai pen Nekkhawm khawng ciangah i simsim mate. Mate lian 26 a neu 28na sungah leitung mite mawhna a mai nadingah a kibua ka sisan ci ahi ve. Leitung mi ci ahi maw? A um teng bek ci lo ahi. Leitung mite mawhna a mai nadingah a kibua ka sisan. Note mawhna ding. Tua ciangah leitung lungdam Topa hong pai, ko khalam bangah tua la khong sa vatvat e. Leitung lungdam cin thu um mite bek ci lo. Paradise pawlpi mite bek ci lo. Leitung mi khempeuh ading nuam nakpi taka nuamna thu cih pen tua hi ve. Amen. Tua inah leitung mite mawhna a lakhia ding Pasian tuuno cinah Johan lian 1 neu 29na sungah Jesu huai sungah pai liauliau pen Johan in tuuno na ci mi mek e. En un, leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hua lai hong pai hi. Amen. A kha mit vak ahih cianga aman bang a mu, tuuno a mu ahi ve. Jesu mailam hun ding, leitung mite mawhna ding a si ding pa cih tel lua ahih cianga. Tua in i nuntakna sungah tuni bang hanga hampha hiam cihleh sisan hanga i mawhnate mai hi bek tham lo a, bang om lai hiam i cihleh sisan vantung ah i tun takte la kisa ding ci a, Pasian kiphat ding, tawntung siangtho siangtho, vanglian vanglian ci kiphat ding. Vantung mite tawh phat khawm ding. Ahi hang sisan la, sisan vangliatna, Jesu sisan vangliatna tuuno la a kisak tak ciang vantung mite sa thei lo. Sakkhuan om lo cin ei, sa thei lo ciang ei sang siam zaw in cin ah sakkhuan om lo. Ahih cianga sisan la a kisak tak ciang vantung mite tu phot ding. Ei mi siangtho sisan tawh tatna ngah mite in phat ziahziah ding hi ve. Halleluiah. Tua zah tongah a hampha mite hi ve. Tua ciang i nuntakna sungah tuni ka deihna bulpi pen eite pen Pasian in ah mawhna hong maisak pen tuusi, kelsi, bawngno si hi lo. Kua sisan? Ama sisan mahmah. Koi sungah va lui? Pasian biakpiakna tau ah va lui. Amen. Calvary singtungah kikhai ta se, a sisan lei-ah bot ta se, mah koi ah na sem? Vantungah na sem. Tua ahih cianga Abel a sanga thuhoih zaw a gen sisan cih pen Jesu sisan ahi ve. Amen. Abel in bel ta a mawhsak. Ka upa in that ei ci zong hi kha ve. Mate ka upa in na thuk kik in zong ci hi kha ve, bang teng gen hiam bel thei lo. Hang sisan thuhoih gen lo. Ahi hanga Jesu sisan in mawhpi mah mawh lo hong tangsak. Amen. Tua sisan hanga eite pen midik tang. Hin, hih tawh kisai pen hih denga ka ngen tuusi kelsite nangawn a lui khit ciang tua mawhna a mai. Kua tung pan heh, kua tung pan mai? A heh mahmah Pasian in lungsim pan mai. Amen. Tua cianga ei pen hong mawhsak pen Pasian mah ahi ve. I vengte mawhna tawh hong mawhsaknate hell a kitung ding hi peuhmah lo. Pasian mawhsak leh hell a kitung ding. Pasian in mawhsak kei leh vangam a kitung ding. Tua cianga Pasian hehna a dam nadingin ah tuusi kelsite in mai zo lo. Kum khat bek. Anga Jesu sisan in tawntung mawhna maisak. Amen. Tua cianga tua sisan paulap a i omnak a leh Jesu si hangin kei pen mawhmaipa hing, suaktapa hing, midik a hong kiciamtehpa hi ci-a nisimah i pulaklak, i pulaklak a i huangkhana leh ei pen midik a tang. Amen. Lai Siangtho sungah na upna hangun Kha Siangtho ciaptehna kingah ci ahi ve. I up a leh Pasian Kha Siangtho sathau hong kinilh. I up lian a leh ciang kam tawh i pulak a leh Pasian zong vantung mite mai leh mi siangthote mai-ah, ka Pa mai-ah keima mihina ken ka pulak ding ci. A pulak lote pulak lo ding. Hi mawk ahih cianga i gupna, i ngahna, Jesu hotkhiatna, i tatkhiatna, i lungdamna pen pulak ding. Bang hiam cihleh Roma lian 8 neu 10 le, Roma lian 10 a neu 11na sungah kam tawh pulakna hangin hotkhiatna kingah hi ci-in. Amen. Tua ciang kihonkhia khin, hong kihonkhin khin ahih cianga bangci ding? Um ding i up a leh Kha Siangtho tawh kiciamteh. Tasei khat ci a ve Kawl Lai Siangtho sungah. Seal. Hih seal pen tasei khat. Hih min pen dinga ka ngen, min pen leipian ma peka kiteel napi-in ah Jesu min i paulap kei a, i up kei a leh min a om hanga tasei kikhat lo dingin ah min bek mang hi ding, a khawn bek mang hi ding e. Hanga hih laibu tungah, hih min tungah, min sazian tungah tasei a om a leh tua pen kiphiat thei nawn lo. Kip. Kha Siangtho sayan. Amen. Malep. Tua pen siltum. Bang hun a tum? Jesu i up lian a kipan tum. Amen. Bang ciangah a ti hiam cih leh, koi ah kilang hiam cih leh, Pasian ta ahihna mite zak a i pulak tak ciang a kip taktak ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin tuni pen i mawhmaina pen Jesu sisan hang bek hi. I min pen leipian ma pek a kingen Kha Siangtho in ciaptehsak in ah, eite pen tua pen a Pasian a sem ding pan sem khin, a sep khit ciang a suak pan hi lai ve ei pawl. I suak khit ciangin a kisemsa hi lo. Tua ahih ciangin Pasian sepsa ahih tak ciangin tua sungah eite pen awtu Jesu hotkhiatna a ngah mite ahih manin ah lungdam den ni. Bang hangin ah lungdam ding hiam cih leh Jesu sisan vangliatna hangin mawhmaisakna ngahte hi hang cih tua teng tawh tha kipia in, tua sisan vangliatna hangin lungdamna kibehlap a kibehlap dingin Topa'n mimal kim mah hoihna tawh tuam kim ciat ta hen.